السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم سلسلة شروحات contrôle de gestion. Tout d'abord, dans cette vidéo, donc, commence par la correction de l'examen 2019. Donc c'est l'examen ordinaire. Ok, donc on commence. Une entreprise souhaite présenter son budget de trésorerie pour les 3 mois de l'année N+1. Pour le présenter, elle doit respecter les étapes suivantes. Donc, présentation du budget des ventes pour les 3 mois, présentation du budget des achats pour les 3 mois, présentation du budget des autres achats et charges externes pour les 3 mois, présentation du budget des frais de personnel pour 3 mois, budget de TVA pour les 3 mois, budget de trésorerie pour les 3 mois, CPC prévisionnel pour les 3 mois et le bilan prévisionnel à la fin du mois mars. Tous les chiffres sont présentés en kilo dirham. L'entreprise prévoit de réaliser le chiffre d'affaires hors taxe suivant pour les 4 mois ou bien pour les 4 premiers mois de l'année N+1. Donc janvier, donc, réalise 900, février 800, mars, donc mars 1100 et avril 700. La TVA sur vente est 20% sur chiffre d'affaires et l'entreprise encaisse 60% de son chiffre d'affaires au comptant. Le solde le mois suivant, on prévoit d'encaisser en janvier. La créance figure au bilan de clôture, soit 270 000 dirhams. Alors, on commence par le premier budget, c'est le budget de vente. Bien sûr, sachant que ici, donc, عندنا les ventes ou bien le chiffre d'affaires pour chaque mois. Donc, كنجيو كنرسمو يعني ال tableau ديالنا ديال ال budget de vente. Donc, كنديرو les éléments. اول حاجه كنكتبو ال ventes hors taxe, TVA, TTC, le comptant, solde, dette de bilan et le total des encaissements. Et après, donc, la première ligne, كنديرو bien sûr les dates, يعني les mois. وفي la dernière colonne, كنديرو فيه le reste de bilan. Ok, on commence. Alors, donc, بالنسبة les ventes hors taxe, toujours كيكونوا عندنا في l'exercice. Donc, كناخدو ديال janvier 900. Donc, كنكتبو هنا 900. Puis, donc, ديال février عنده 800. وديال mars عنده 1100. Donc قالوا لنا les 3 mois, donc صايبوا لنا غير le budget ديال les premiers 3 mois. Alors, donc, toujours قلنا يعني les ventes hors taxe يعني ال total ديالهم هو اللي كيكون عندنا في CPC خصنا نحسبوهم. Donc 900 زائد 1100 هي 2000 زائد 800 هي 2800. Donc كنكتبوا هنا 2800 هي اللي غادي نديرو في la fin يعني في bien sûr في la dernière vidéo غنديروها في CPC. C'est bon, donc 2800 الف ديال الدرهم. Alors, pour calculer la TVA, donc déjà nous avons vu يعني les calculs de TVA. Donc TVA égale TTC ou bien l'hors taxe. Donc l'hors taxe fois le taux. شحال عندنا le taux? قال لك 20% يعني غير عطينا هي l'hors taxe fois 0.2. يعني كنمشيو هنا كنديرو 900 في 0 فاصلة donc هنا كنديرو directement 900 fois 0,2, donc غتعطينا 180. Donc 900 fois 0,2, donc غتعطينا 180. وهنا غناخدو عاوتاني 800 fois 0,2, donc غتعطينا 160. وهنا غنديرو 1100 fois 0,2, donc غتعطينا 220. C'est bon, donc هذه بالنسبة la méthode pour calculer la TVA. On passe la TTC. Donc TTC toujours. Donc nous avons dit que la TTC égale TVA plus l'hors taxe. يعني كنجمع l'hors taxe زائد TVA وكيعطينا TTC. يعني 900 زائد 180 هي 1080. 800 زائد 160 هي 960 و 1100 زائد 220 هي 1320. C'est bon, donc هذا بالنسبه لل comptant. بالنسبه يعني le type ديال le règlement واش comptant ou bien solde. يعني كنمشيو les informations اللي كاين عندنا بالنسبه يعني l'exercice. اشنو قالوا لنا? La TVA sur vente est à 20% sur du chiffre d'affaires. Donc, et l'entreprise encaisse 60% de son chiffre d'affaires. يعني comptant بالنسبة encaisse donc comptant 60% بالنسبة le solde le mois suivant. Donc هنا شحال الشركة كتخلص؟ كتاخد 60%، يعني هنا بالنسبة لل comptant 60% fois TTC 60%. شحال بقات علينا على 100%؟ خاصها 40%، donc باقا 40% هي ديال ال solde، غتكون عندنا TTC ديال le mois suivant. يعني كناخدو TTC donc 1080 غنضربوها في 60%، غنشوفو شحال غتخرج لينا. Donc 1080، 1080 fois 0.6، donc غتعطينا 100 ألف. Attends، donc 1080 fois 0.6 وغتعطينا 648. هنا 648. بالنسبة le reste، donc شحال باقي ليا؟ 40%. قال لك حتى للشهر الماجي غادي يخلصها، يعني في فيفري. دابا هذه خلصناها comptant في جونفي، و le reste شحال؟ 40%. Donc 40% ما غيخلصهاش في شهر جونفي، غيخلصها حتى le mois février. يا اما غنديرو 1080 هذه ديال TTC نقصو من هذاك الشيء اللي تخلصنا في espèces ناقص 648، اولا نديرو 1080 غنضربوها في 40%، اللي بغيتو، هاد les deux méthodes. Donc 1080 غتعطينا 432. Donc هادو بالنسبه la méthode، كاينين جوج ديال les méthodes، وحده فيهم اختاروها. بالنسبه لفيفري عندو 960، donc 960 غنضربوها 60%، donc كناخدو 960 نضربوها في 0.6، donc غتعطينا 576. داكشي اللي غيبقى لينا فيفري غادي يتخلص في مارس، يعني sous forme ديال solde. يعني هنا غنبقاو ناخدو 906، donc 500، 960 ناقص 576، donc نشوفو شحال غتخرج لنا، اولا نضربو 960 نضربوها في 40%، c'est comme vous voulez. Donc 960 هي 960 fois 0.4، donc غتعطينا 384. بالنسبة لمارس عنده 1320، donc غنضربوها في 60%، 1320 غنضربوها في 0.6، donc غتعطينا 792. Le reste غيبقى عندنا هو اللي غيبقى في la fin du mois mars. علاش؟ لان غنبقاو نتسالو ال client في الاخر ديال الشهر. يعني غناخدو هنا غناخدو 1320 ناقص 792، donc 1320 ناقص 792، donc هذه راه ساهله، اولا ديروا ديال pourcentage ناقص، donc 1320 ناقص 792 غتعطينا 528. OK، بالنسبه les dettes du bilan، donc les dettes du bilan كنمشيو يعني بالنسبه اشنو كاين عندنا في l'exercice. Donc l'exercice اشنو قالوا لينا هنا؟ قال لك on prévoit d'encaisser en janvier la créance figure au bilan de clôture، soit 270 000 dirhams. Donc قال لك الشركه غادي تخلص واحد 270 الف ديال الدرهم، غتخلصها في جونفي، يعني داكشي اللي بقى عندنا في الاخر ديال ال bilan العام اللي فات. Donc ان بالنسبه بقات عندنا، donc ال client كنتسالو 270 غادي خلصنا في الاول ديال جونفي. Alors بالنسبه لل total ديال les encaissements، قلنا toujours donc total les encaissements égal donc هو ال comptant plus ال solde plus les dettes. يعني كناخذوا هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا وغيخرج لينا يعني les encaissements، يعني 648 زائد هذا فيه صفر زائد هذا فيه 270، وكناخذوها donc 648 زائد 270، donc غتعطينا 900، هنا 918. بالنسبة ل février، donc غناخدو 576 زائد 432 زائد صفر، هذا ما كاينش، يعني غناخدو 500، donc 576 زائد 432، donc غتعطينا 1008. بالنسبة ل mars، donc mars غناخدو 792 زائد 384 ونشوفو شحال غتخرج. Donc 792 زائد 384. Donc كتعطينا 1176. بالنسبه le reste غيبقى عندنا toujours كنتسالو ال client 528 ديال الدرهم. C'est bon. Donc هذا بالنسبه le budget donc de vente. نكونوا اننا سالينا ال budget de vente. Alors on passe le budget des achats. Donc بالنسبه لل budget des achats, donc كنمشيو على حساب concerne bien sûr بالنسبه يعني داكشي اللي كاين عندنا في l'exercice. OK, غنمشيو l'exercice. شنو قالوا لينا؟ قال لك la valeur des achats revendus représente 60% du chiffre d'affaires et l'entreprise ne souhaite que voir donc son niveau de stock varie et se fait livrer avec un mois d'avance ce qu'elle prévoit de vendre. Exemple, les achats nécessaires pour réaliser les ventes du mois de mars doivent être livrés en février. Les achats sont réglés 50% comptant et le reste à 30 jours. Donc, شنو قالوا لنا دابا؟ قال لك بالنسبة les achats كيمثلوا 60%. Donc هاد les achats كيمثلوا 60% ديال les ventes ou bien chiffre d'affaires 60%. ولكن قال لك داك ال chiffre d'affaires ديال شهر اللي غادي تبيع الشركه اللي غادي تبيعو في شهر واحد خاصها تاخذو في شهر 12، يعني شهر قبل، وداك الشيء اللي غتبيع في شهر جوج خاصها تاخذو في شهر واحد et cetera. Alors هنا بالنسبه لشهر واحد شنو غادي يكون عندنا فيه؟ هو 60% ديال chiffre d'affaires ديال فيفري. علاش؟ لانه شهر d'avance، يعني كاين عندنا كنا بعناهم فيفري خصنا نديرو ليه la livraison في شهر واحد. يعني شحال كاين عندنا février؟ Donc ها هو février، ال chiffre d'affaires ديال فيفري 900، يعني غناخدو هنايا 900 غنضربوها في 60%. Donc 900 fois 0.6 غتعطينا 540. Donc هنا 540. بالنسبة لفيفري غناخدو 60% ديال chiffre d'affaires ديال مارس باش تفهموهم. شحال كاين عندنا في مارس؟ ها هو مارس. Donc mars شحال عندنا فيه؟ 1100، يعني غناخدو 1100 غنضربوها في 0.6 اولا 60%. Donc غتعطينا 660. بالنسبه لمارس غناخدو ديالاش؟ يعني مارس خصنا ناخدو ديال افريل، يعني كنمشيو لافريل هما عاطينو لينا 700,000 ديال الدرهم. Donc كناخدو يعني 60% ديال le chiffre d'affaires ديال افريل، يعني غناخدو 700 غنضربوها 60% اولا 0.6. Donc كناخدو 700 fois 0.6 donc كتعطينا 420. بالنسبه le reste de bilan قلنا هو اللي غيكون عندنا في achats revendus de marchandises. Donc غتكون عندنا l'enregistrement ديالها في 611 بالنسبه le CPC. Donc كناخدو ال total ديالهم، يعني 540 زائد 660 زائد 420 غتعطينا 1620. Donc هذا بالنسبه يعني ال calcul ديال les achats. Bien sûr les TVA، قلنا la TVA égale donc l'hors taxe fois le taux. Donc l'hors taxe شحال كاين عندنا؟ هو 540. Donc هي 540 غنضربوها في 20%. Donc هي 20%، 540 في 20%. Donc 540 fois 0.2 غتعطينا هي 108. هنا غنديرو 660 fois 20%. Donc غنشوفوها 660 fois 0.2 donc غتعطينا 132. هنا 420 غنضربوها في 0.2 ولا 20%. Donc 420 fois 0.2 donc غتعطينا 84. بالنسبة ل TTC قلنا toujours TTC égale l'hors taxe plus la TVA. C'est bon. Donc TTC égale l'hors taxe plus la TVA. Donc l'hors taxe كاين عندنا 540 زائد 108 donc غتعطينا 84 648. بالنسبة لفيفري غناخدو 660 زائد 132 donc 2 9 7. وهنا غناخدو 420 زائد 84 donc غتعطينا 4 504. هذا بالنسبة ل TTC. بالنسبة لل comptant قالوا لنا 50%، donc كاين عندنا 50% fois TTC، وبالنسبة لل solde كاين 50% fois TTC. فين كاينه عندنا؟ ها هما باش تعرفوا كيفاش كناخذوها. Donc ها هما هنا، قال لك les achats sont réglés pour 50% au comptant، le reste à 30 jours. يعني قال لك 50% كيتخلص فيها داك الشهر، كيخلصها في داك الشهر، وداك الشيء اللي بقى ما غيخلصو حتى الشهر من بعد منه. يعني كناخذوا 50% في هذا، يعني 648 نضربوها في 50%، وداك الشيء le reste انت غيخلصو ما يخلصو حتى الشهر الماجي، يعني هو ال solde. يعني غناخذوا نفس القيمة 400 و 648 fois 50%. Donc 648 fois 50%، donc غتعطينا 324، وهنا نفس القيمة 324. يعني غيخلص النص في جونفي، وداكشي اللي غيبقى ليه غيخلصو حتى الشهر الماجي. Donc 792 fois 50%، وهنا 792 fois 50%. Donc هي 792 fois 0.5، donc كتعطينا 396، هي اللي كاينه هنا 396. بالنسبة لمارس كناخدو 504 غنضربوها في 50%، و le reste هو اللي غيبقى عندنا في le bilan، هي 504 fois 50%، هي اللي غنبقاو نتسالو بالنسبة لل fournisseur des immobilisations اللي غنستعملو. Donc 504 fois 0.5، donc 252، 252، c'est bon. Donc بالنسبة يعني les créances ديال le bilan، غنمشيو les créances du bilan. Donc اشنو قالوا لنا في les créances du bilan؟ Donc هنا les créances ما كاينش عندنا هنايا، يعني لما كانوش عندنا sous forme des informations غنمشيو le bilan ديالنا. Donc le bilan ديالنا هو les créances clients فيها 270. Donc ال fournisseur donc des achats فيها، هي فيها 200، fournisseur d'achats فيها 200. يعني هنا غناخدو 200 ديال le fournisseur، ou bien c'est ce qu'on appelle donc les dettes de bilan. Donc هادو بالنسبة les dettes de bilan حسبناهم 200. Donc هنا بالنسبة لل total ديال les encaissements قلنا toujours هو donc total ديال les encaissements donc égal le comptant plus solde plus les dettes. Alors donc بالنسبة هنايا كاين عندنا les comptants 324، وكنزيدو عليهم solde zéro، كنزيدو عليهم ال bilan في donc 324 زائد zéro plus 200، donc غتعطينا 524. بالنسبة هنا كنزيدو 396 زائد 324 زائد صفر، هنا ما عندنا حتى حاجة، وبالتالي غنشوفو donc 396 زائد 324، donc غتعطينا 720. هنا غناخدو 252 زائد 396، donc 252 زائد 396، donc غتعطينا 640. وهنا شحال غنبقاو نتساليو client؟ هو 252. وبالتالي نكونوا اننا سالينا ال budget de vente وال budget des achats. Donc كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا la méthodologie de l'établissement ديال les budgets de vente et le budget des achats. Donc بالنسبة في la vidéo prochaine ان شاء الله on va voir le budget des autres charges, le budget des frais de personnel et le budget de TVA. Dans la dernière vidéo, donc, on va voir le budget de trésor et le bilan et le CPC. Donc, بالنسبة هاد les corrections غتلقاو واحد le lien تحت les vidéos. Donc, toutes les vidéos غتلقاو فيها تحت منها واحد le lien. Donc, دخلوا ليه باش تاخذوا هاد les informations او la correction manuelle. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.